Alors là, on est avec madame Maïté Hubert Mtoumo. Donc, bonjour, madame Mtoumo. Épi, jòdi-la, nou sav ke l'UGTG, sé ou ki sékrétè jénéral a l'UGTG. L'UGTG, apa wòl a'y ki dè goumé pou swanyan, pou sé biten-lasa, mé zò ka édé yo dépi lè dépa, dépi o dépa, zò avè yo. Jòdi-la, misié Kemi Seba sòti an Afrik pou vin mennen an soutyen isi, pou ranfòsé lalit. Ki dé mo ou pé di nou asi sa? Non, sétadi ke i èksprimé le désir dè kontré lé kanmarad swanyan, lé kanmarad ki an lit, lé kanmarad ki an grèv, piske ni osi le médico-social et le social. I fè démach-la dè sòti la i yé la pou vin jwenn sé kanmarad-la, tann ka yo ni a di, tann ka yo ka viv, tann konba ke yo ka mennen, é sa byen. Sa byen davwa ke a pati di moman ou ni dé moun ki ka goumé konsa, sa ka fè pratikman on lanné. É nou ka raplé, sé on konba éfèktivman pou travay a yo, mé sé sirtou on konba pou lé libèté fondamantal, on konba pou lavi, on konba pou lasanté. Donk, sa sé vréman on ègzanp, on ègzanp pou onlo dòt péyi. É nou ka vwè ke Kemi Seba ka rèkonèt sa, é sé pou sa ke i ka vin an Gwadloup pou jwenn jistèman lé travayè, pou jwenn lé konbatan. É sa bèl paske sa ka pèmèt éfèktivman dè kontinyé entènasyonalizé lit an nou, kontinyé fè sav sa nou ka viv andidan péyi, kontinyé dénonsé trètman ke Léta kolonyal fransé ka fè nou. É sa toujou enpòtan, éfèktivman, dè fè pwopagann-lasa, dè kominiké, dè fè sav konba ke nou ka mennen, mé sirtou fè an sòt, ében, dòt moun toupatou, dòt travayè toupatou, mennen lit-lasa osi. Dé koté kon tan nou ki ka sibi laréprésyon, dé koté kon tan nou ki kolonizé, ki ka sibi trètman, mové trètman a Lafrans, ke yo osi, ében, yo rantré adan mouvman-la, ke yo kontinyé mennen lalit pou nou pé gadé kijan nou chak adan péyi an nou, lé péyi rèspèktif, ke nou pé ni aksè a plèn souvrènté an nou, ke nou pé désidé pou pèp an nou, dè sa ki bon ban nou, dè sa ki bon pou timoun an nou, dè sa ki bon pou péyi an nou. Sé sa ki enpòtan. Alò, si i pé kontribyé éfèktivman a sè ke nou kontinyé mennen lit-lasa, mé kontinyé fè moun sav toupatou dan lèmonn ke nou ka mennen konba-lasa, é konba-la i posib, é ke tout moun pé mennen konba-lasa ansanm avè nou, ében, sa enpòtan. Donk, nou ka di mèsi pou vizit a'y, mèsi pou vini a'y, mèsi pou dé mo-la ke i di nou la, mèsi pou kwè adan lit ke nou ka mennen, é pou ankourajé nou, é pou nou pé kontinyé pou gannyé tout révandikasyon an nou. Alò, nou sav ki l'UGTG ka ègzisté dépi an senkantèn lanné, mé vou, ou sé an nouvo sékrétè jénéral, jenn moun, jénérasyon a misié Seba osi. Donk, èske lit-la ke i ka mennen la, sa enspiré'w sèten biten adan konba-la ke vou ka mennen avè l'UGTG la? Wi, éfèktivman, en, sé on sékrétè jénéral tou nèf. Dayè, ni dé kanmarad ki témwanyé é ki palé dè lit ke yo ka mennen dépi lanné, lanné, ki rèfè mwen pran konsyans ke an tou nouvo, nouvo, nouvo adan konba-la pa rapò a dé moun ki la dépi trè lontan. É sa ka fè ke an ka santi mwen trè fyè, trè fyè dè, ben, dè kèlkepa èt larèlèv a konba-lasa. É an ka fè lè maksimòm, mwen mennen'y byen, mwen fè'y kon ou dwèt fè'y, paske an ka kwè adan'y. É sé sa ki enpòtan, sé konviksyon ke ou ni andidan a'w, é sé sa ki ka fòmé détèminasyon a'w, sé sa ki ka fè ke ou ka kontinyé é ou pa jen lagé. É byen évidaman, konba ke yo ka mennen toupatou si latè, ében, mwen, an ka touvé sa admirab. A pati di moman ou ka kwè adan on biten, ében, fò ou goumé ba'y jiskobout. Sirtou lè sé pou libéré pèp a'w. Sirtou lè sé pou pé aksédé a libèté a'w. Lè sé pou aksédé a souvrènté a pèp a'w. Paske sé vré, chak péyi, chak pèp ni dwa a dispozé dè yo menm. É sé sa pwoblèm an nou isidan. Sétè ke moun ka désidé ban nou, moun ka di nou ka pou fè, é a pa sa ki bon ban nou, sa ka tchouyé nou, i pa bon ban nou. Donk sé pou sa ke tout dé konba ki ni adan sans-lasa, adan larèl-lasa, i bon, é mwen an ka enskri mwen adan'y. An konba pou pwòp libèté an nou, pou vi an nou, pou nou pé dispozé dè kò an nou, dè vi an nou, jan nou vlé.